The DC breaking news. Amalawi taimisakaye mapulogalamu athu chakum'mawa kuno kuti tikupasireni nkhani zimene zikuchitika ku Italy kumene Malawi wina wakufuna kwabwino wauza DC desk kunena kuti boma la Malawi kudzera ku Malawi Army akufuna agule ndege zonongeka ziwiri zimene zakhala grounded kwa 15 years ndipo akuluakulu aku Army mosogozedwa ndi former cabinet minister wina anapita kukaona ndegezo ku Italy last year ndipo mwini wake wa kampani imene yotchedwa Aya anawauza kuti ndegezi zakhala 15 years zili grounded komano ngati mutafuna tikhoza kukugulisani pa $400,000 ndege imodzi kusonyeza kuti pa $4,000 ndege imodzi ndiye kuti zonse ndi $800,000 koma chifukwa cha mtima wa unjanjawidi, mtima wokuba, mtima wa ukatangale, akuluakulu awiri amene wanapitawo ananena kuti ifeyo ndege zitazikonda komano mutipase quotation ya $4 million US ndege imodzi kusonyeza kuti akufuna achose ndalama through taxpayers money, ndalama za nkhani kuzera ku business imene akufuna kupanga ndi kampani ya Aya ndipo tikunena pano anatapa kale ndalama yokwanira $2 million US. Akuluakulu amenewo komano zikukhala ngati zinthu zikuvutavuta malinga ndi system imene amagulira zinthu yotchedwa kuti IPDC kumene akuluakulu ake ankana kapena anakana anamenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti ife sitingapange transaction akuluakulu amene amaona za ndege asanakaone ndegezo. Choncho akuluakulu atapita kukaona ndegezo apeza kuti ndegezo ndizokuti ndizonongeka ndipo kuti ndege imodzi ayikonze izi achitira cost $1,200,000 US. $1,200,000 US ndege imodzi kuti ayikonze. Koma chodabwisa nchonena kuti akuluakulu akuwameko akukakamiza a chair a IPDC kuti ndithu asayinire contract ya ndege zimenezi ndipo ngati sasayinira amene wa achosa pa udindo wa ucheya ndipo ayikapo anthu ena amenenso ndi ogwirizana ndi bwana wakumeneko ku ameko. Ichi ndi chilungamo chake chenicheni ndipo ine sindikuopa ndikulankhula ngati Malawi chifukwa ndalama zimene ziti zibedwezo za nkhanizo ndi za Malawi osauka amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mchitidwe wokubawu ukuchulukira kwambiri muno Malawi andi ineyo ngati mmodzi mwa nzika za ziko lino siningalolere kumasunga nkhani zangati izi. Komanso ndithokoze kwambiri bambo Obre Ashatini aku Italy amene atipasa uthenga umenewu kunena kuti kampani ya Aya ikufuna igulise ndege ku Malawi koma the original price ya ndegeyo ndi $400,000 US. Koma manjanja awiri akuno ku Malawi former minister komanso bwana wamkulu wakuwame ndegezo akufuna azigule pa $4 million US ndege imodzi komanso ndegezo ndizonongeka komanso kunatapidwa kale $2 million US. Izi Malawi mukuyenera mudziwe chifukwa ndi mchitidwe umene ukupitisa ziko lino pansi. On a sad note ndafuna ndikuziwiseni Malawi kunena kuti kunzuzu munamva kunena kuti apolisi anaombera mnyamata wina zina lake John Muhango anamuthyola ndi mfuti miyendo yonse kumuombera ndipo analuza magazi ambiri. Tikunena pano munthu ameneyi watisiya, mzimu wake use mumtendere. Kuphana Malawi momuno ziko limene timalinena kuti ndi la mtendere, kumupha munthu osalakwa nkhani yake ndi kuti wachita excise maraisi yake moti a John Muhango ayikidwa kuikwendeni kuzombwe uko kwa amene mukuziwako. Mzimu wawo uuse mumtendere. This is the DC
breaking kumenekotu kunali news. kulankhula kwa Boni Kalindo owanyadira amangoti the DC most dangerous child president wa bungwe lija la Malawi first the people first. Boni Kalindo amalankhula kuti ayi alandira uthenga kuchokera komwe ku Italy kuti kumenekotu kuoneka kuti kuli nkhani boma la Malawi limafuna ligule ndege ziwiri. Ndege zimenezi akuti amazigula pa mtengo wa $400,000 koma ndege zotu ndizokuti zili pa mtondo sizikuluka zakhala pa mtondo for 15 years ndege zisakuluka ndekuti zikhala kuti ndegezo zili fit kuti ziyambenso kuluka. Akuti boma la Malawi limayembekezeka kuti liwononge $1.2 million pa ndege ina iliyonse kuti ziyambe kuluka. Funso nkumati inde ndege ndizofunikira ku dziko la Malawi koma tsono pomakagula ndege tizikagula ndege zoti zili pa mtondo. Ndege inde zitupanga cost $400,000 koma tsopano tikutenganso ndalama ina 1.2 million kuti tikonze ndege zimenezi ziyambe kuluka. Kuti pamene papa Malawi pali nzeru. Mafuna kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.